Zany ihany koragna hely makasiky raha jiaby mandalo a Madagasikara zao satria za nahita vaovao tio no moaly le hoe bateau fantôme russe zegny tatran'ny armée français nampiasa drapeau malagasy. Igny mo tsy de dirako lalagna loatra fa niany amizay zegny za nahita le hoe info tio le collaboration entre Madagascar ndraiky Israël. Za zegny misy raha mampiasa loza. Misy raha mampiasa loza zegny, izy ty zegny doutena de fomba fijeriko zegny izy ty na hoe avina manokana zegny makasika raha jiaby mandalo. Comme atsika zegny afa nahazo na hoe zegny afa nagnano collaboration amin'ny Russie. De amizao koa zegny andeha agnano collaboration amin'ny Israël nefa pays aroa samby tia ady indrindra magnerantany amizao. Pays samby tia ady ary pays tsy fankatia Russe ndraiky Israël io. Agnisan'ny pays misy problème maventy zare io de samby nagnano collaboration amin'ny Madagascar. De lera mampiasa lomzaza zegny de ty. So de ho lasa zone de guerre io Madagascar io. Satria nagnino? Hitantsika zao raha nataony Israël tany Gaza. De hitantsika koa zegny raha ataonjare amizao miaraka amin'ny Américain agny en Iran zao mifournir arme tout ça. De am côté ny Russe koa zegny hitantsika koa zegny le raha mandalo agny en Ukraine jusqu'à amizao. De le raha tiako volagnina amizay, comme zare fa samby tia hady, so de nde hiady territoire au Madagascar. Satria tsika tsisy armée puissant, tsika tsisy raha anagnantsika, de hiady territoire amintsika ao zegny pays aroa io, satria zare mety samby anangana société, samby te hahazo renan-kibony tany, samby te hahazo place, de afaka mampiasa force tsara be zare satria le raha misy aminjare. Comme atsika Madagascar zegny tsy managna défense militaire, de iza ny victime. Agny zegny le raha mampiasa loza. Agny le raha mampiasa loza. Nagnino zegny izy ka mba hoe nifidy araikaraiky tamizio. Za volanko depuis tam continental aloha ndraiky nangala ono, za pour atsika miaraka amin'ny Russie. Efa tsy tokony nagnano collaboration tamin'ny Israël. Mary ndraiky zegny fa nisy collaboration resaka jirama tamin'ny Israël tout ça, mais voilà. Tsy tokony ampiarahigny karaha io. Avina manokana zegny volanko, za zegny misy doute zay zegny le raha tao so de ho lasa zone de guerre. Ary koa fa lasa zone de guerre io, atsika jamais tsika getsika raha tsika agnivo bakany. Ary atsika zéro puissance militaire, zéro puissance économique, zéro puissance feky amina raha jiaby. De lasa zare njakazaka, mety zara roa amin'izay Madagascar io, misy partie ny Israël de misy partie ny Russie, de na koa zany le potenjare karaha ataonjare tamin'ny Gaza alenjare ankiriny, et voilà le résultat. Izegny zegny le doutena magnasika raha jiaby mandalo. So de mba tsy tokony natao fa izy mo raha fa vita igny, de ho an'izay olo nagnaraka za tamin'ny continental igny, ty continent vaovao i araiky igny zegny naty, ty continent vaovao ary zay fa certifié so de misy magnanoka tsokatra compte agny mampiasa sarina, ahaizana andre za zegny continent ty zegny certifié. Merci. De azadigna zegny partage, de azadigna zegny suivi compte ty, fa zegny compte vaovao mbala marobe zegny raha nde koragnintsika ato karaha tamin'ny compte le taloha igny. Tsy andeha gnasagasa olo tsy andeha ambanimbany olo fa magnaboaka vina manokana za de magnambara raha azoko ambara, magnambara zay raha hitako mety avy aty aminaha. Amin'ny fotoagna karakory matsika Gas TV zegny mbô afaka ampiasa le raha hentsika amin'ny tanànantsika. Zany hoe zegny amin'ny fotoagna karakory zegny atsika Gas ty zegny mba i-appliquer le raha hentsika amin'ny pays-ntsika. Ino mahaviany zany volagna zegny fa naronaro pays nandalovako zay, fa naronaro pays nivisiteko. Tsy tanàna io fa pays mihitsy nivisiteko. Za mbola tsara nahita pays araiky le hoe étranger zegny priorité. Sauf à Madagascar. Tamin'ny pays nandianako volanko, za tsy mahay tsy nandianako. À Madagascar fogna magnano priorité étranger zegny.
peu importe io na amin'ny resaka asa io na amin'ny resaka fianaragna io na amin'ny resaka raha marobe zegny étranger fogna zegny priorité. Za vao mitsika Madagasikara entreprise ndraha maventiventy jiaby olo mitantantagna raha maventiventy jiaby reo karany akao ka zegny regny chinois ake koa zegny Israel aby ke hidika ake koa zegny Russie zarefo firifiry koa zegny gongny nianatra lala viavy nianatra nakasikizigny raha misy loatra nandeha jusqu'à andafy na vita finaragna tonga Madagasikara misy projet ndraka fa maventiventy amiagna étranger fo koa magnano azy tsara mba amiagna gasy étranger fo magnano raha jiaby de ino zegny varany anaragna des fois Madagasikara agny ray aman-dreny nandano vola ohatrino andeha mpianatra le zaza nefa à la fin zegny mbola tsy regny koa zegny priorité fa regny zare étranger andeha hagnano le raha koa fa misy gasy manambola andeha nangana entreprise hagnano raha tsy mahazo fahazahon-dalagna na koa zegny marobe zegny raha takigna aminazy fa ka étranger toujours bienvenu étranger amizay mandeha mandravandrava tany ary zahampoagna zavy nandre nosy be ao zavy nandre koa tany marobe ike ampidriky Israel tanjovy koa andeha amiagna Israelien aby toko tanjovy zare tsy maintsy anangana raha andravandrava koa fanjakana amizafo koa fa misy gasy ndraiky miadra amizare gasy amborigny migadra donc en fotoagna karakory ombiagna zegny atsika gasy mba ho priorité amy tanagnansika aforiagna raha zegny mba ho avy misy olo nandeha nianatra jusqu'à andafy tena nagnaraka médecine nagnano médecin spécialiste tonga Madagasikara misy marary alefa andafy fo koa amiagna vola koa zegny docteur abandafy andremy te mety vola tsisy matériel na ino zare misy vola agnafaragna étranger mandeha magnefa mity mandeha magnamboatra raha jiaby akagny nefa ndraiky zare tsisy vola andeha agnafaragna matériel mba ho an'ny tanora zao amizay tegna mahita zaza nahazo master antegna tsy tetry nio ake nahazo master mandeha gnino amizay antegna tsy sasa anao tsy ho priorité anao tsy priorité ary bureau-mpanjakana amitsika agny vitsy mivongony tana raiky fa bureau-mpanjakana anao amin'igny nagnaraka asa raha makasiky droit jiaby sy ny tariny efa mifaritra agny mbola marobe zegny tsisy bureau-mpanjakana andeha aiza anao anankory anao aiza le avenir aiza le avenir ke zegny zany raha tiako aviagna hoe amin'ny fotoagna karakory eky matsika gasy zegny mba iappliquer na hoe zegny mba miagna lalagna miappliquer zegny le raha haintsika amin'ny pays-ntsika io fa tsy raha hoe ke olo fo andeha hagnano raha jiaby